Na, koj tus muab cov nyiaj xaj os. Muab cov nyiaj xaj os, Hmoob twb tsis nco qab tias nyob qhov twg os. Tsis yog. Kuv thiab, muab kam kuv thiab. Muab nyiaj xaj. Mas koj ces kav tsij tshee ua ntej os. Muab nyiaj xaj zoo, xaj laiv zoo. Tsis, yog kuv paub ib tawm nej txhob qw na, txhob ua xim nyas laiv os. Muab. Nej mus ua ntev ntev ces tej Hmoob pom kev os. Ua Hmoob rho na. Hmoob. Hmoob na. Txhob tham lus, txhob tham lus, txhob tham lus. Ua, neb txhob qw laiv, neb qw ces tsis aus lawm. Txhob qw os, qw tsis tau os. Txhob qw os. Leej twg qhia muab xim nyas laiv kiag tsis aus os. Txhob qhia os, neb qhia kiag ces txawm rho tau los. Kuv siab dau lawm. Nyob twg na? Tshav Hmoob na, Hmoob na, 30 nas this, 10 nas this. Ib no peb na, koj xaiv na. Tau muab pom ne. Pom, pom, kuv tsis paub pom lawm. Laib os. Tshuav daim 10 phav. Hais tias laib 5 phav. Txawm Hmoob pom tsis pom los nej txhob khib Hmoob rau qhov tias nej lub khim ne na. Nej txhob khib os. Kuv tias yog nej tseem pom ces tshuav daim 10 phav, lub 10 phav, lub 10 phav. Yog tiag, li ko tiag, pab niam no. Daus na, tseem tshuav nej 10 phav, lub 10 phav, lub 10 phav. Thaub, kuv thiaj, koj muab daim koj thiaj hov kuv tso kuv laiv. Kuv lam xwb, kuv yog nej muab hmoo xwb na. Kuv sim thiab kuv yog nej muab hmoo xwb na. Thiab kuv, thiab kuv, thiab kuv, thiab kuv los los los. Thib no mas, thib no mas, thib ntawd, thib no na. Mas ob phav. Mas, mas, tsis pom, tsis pom. Ua nws mas. Thib no mas tej mas tau daim 500. Daim ob phav kuv paub kawg os. Paub kawg mas. Daim ob phav. Daim 10 phav daim no. Tsis yog, yog koj. Tsis au na. Daim no. Mas tsis au. Tsis yog, tsis yog. Yog lawm, yog koj luag lawm puas yog? Tsis yog. Kuv paub, kuv paub xim nyas lawm tias tib tsoom ko tias ntawd twb tsoom ko tias yog. Thaum no cas tsis xim nyas lawm ua tas koj laib 50 phav rau peb lawv twb qw, kuv tias yog kiag lawm koj tsis ua. Tab Hmoob nrig mas Hmoob tib tug lawv tib qw kiag Hmoob. Mas cov nyiaj no pas tab kuv twb xuas tas ib lwm kuv twb paub os, tab sis mas xyov cas kuv mus tso daim ntawd. Kuv xuas ib lwm kuv twb paub kiag los mus thib ib os. Daim twb txhav txhav lub nruab daim nyiaj loj mas. Kab na, kab na. Kab, nej saib na. Thov nej tsum, nej laib daim loj ces nej tsum. Yog kiag li os ib tug Meskas. Qhov muag xuas nyiaj. Tsis paub, tsis paub. Tsis paub li. Ob daim lawm, ob daim lawm. Nws na, tas li lauj. Tsib phav. Li tus muab hau plaws li tau ib phav. No yog nyiaj moo moo thiab nyiaj mis xo no ha. Moo moo ho. Tsis tau xav rho. Lawv Hmoob tshaj li ntawd tag kuv twb tsis muaj siab tso. Lawv daim tsib phav thiab. Tiag tiag mas nej sib coj mus pauv. Li no thiaj li nws tsis zoo yam hauv na. Kuv xav tias peb ib ob peb plaub tsib peb tsawg leej, pib daim nyiaj ib xees los na yog. Tsis li koj tias kuv ntej xwb, pib koj na, nyiaj ib phav no ntau ho cov nyiaj no mas me me xwb os. Ib daim nyiaj ob phav nkaus yam no ntau los. Qub tag nrho, qub tag nrho. Tsis paub. Daim no yog lawm. Daim no yog puas yog? Tsis paub. Daim no yog. Nws li ntsia ua zoo es Hmoob tib caws taub hau. Hmoob khi lav. Ib daim na. Ib daim xwb na. Ib daim xwb. Koj tsuas muaj kev xaiv tau ib daim. Ib daim xwb na, txiav txim siab na. Tau daim tsib phav. Los, kuv daim tag os. Kuv qhia hais tias. Kuv hnav koj cov kuv twb tsis tshua tau, muab kuv rog luaj na los. Tsis pub, tsis pub qhia lawm. Pais pais. Nkag los. Pom daim ntaub koj twb pom kuv txiav dev kiag. Tsis pom. Tsis pom na. Muaj ob daim ob phav, daim ib phav xwb os. Daim no ib phav, daim no ob phav, tas no tshuav ob daim ob phav thiab, daim ib phav. Paub no tiag. Yog, yog mas. Muab npaum li cas? Tam sim no yog nib nas. Yog ob niag me ceb ib phav no. Ob tug ceb lawv ib phav xwb. Ob tug ceb xuab dhau lawm. Tsis paub los. Daim nyiaj kiag xwb os, ntxeev kiag saud ces koj pawv poob kiag hauv ces. Tau ob phav.